Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror mozolum báiyain, bóinain, fordanocín maa bóinain, ijjotdar baf báiyain, onorá keén asó, bála asó né? Aziya ekkán eén topik loiyóre aiccí, onorá hás gorí bídiyogán cúru óite loi ahéri foijjonto fúniba. Fúniyóre onorár motamot ki de yían koment boksot zanai diba. Onorállai hámica 24 gónta koment boks kúla asé. Aziya mein mudda óilde, añára ziín néki Arkanottún hoctho fai, haça hái, mara hái ziín aiccí, dec sáriyoré bidecór mazé, añáráttu ki gorá foittó, añára gorír ki? Ek. Dusára nombor, añárár kissú báiyain hocthot foijjé, ziín 11 tarík hoilé onorá buzór, kúliyóre hoóa noforér, hás gorí mazór decór mazé ziín báiyain hocthot foijjé. Onorá zedún asó, tamám muúmen báiyain bóinain, onoráre aññí yían rikuwes goríyum, honnán eén hoilé, onorá han lagai, mon lagai, díyan lagaiyóre fúniba. Fúniyóre onorá bídiyogán cíyar gorí diba. Nófuné de báiyainde fúni fare fán, nozané de báiyainde zani fare fán. Onorár bicí modotor zorurot honnán, cíyar gorón bídiyogán. Cíyar goillé areggúa báiyainde saibóllai cúzuk faibó, mouka faibó. Nozané de báiyainde zani faribó, nófuné de báiyainde fúni faribó. Tóile yían onorár uore zimmadari, ziín néki añárár mozolum báiyain, añárálla bóli zai hocthot foijjé, e añárár báiyain íinoré Allah pak Robbul Ijjote jol se jol rihái goríbollái, eri dibollái, onorá zedún musolman báiyain bóinain asó, onorá bekkún hás gorí itarár mofaator mazé onorá dua goríba. Kiyólla hoilé, Allaye har dua hotúnot kobul goré, honó hísab nái. E hotállai añár adoror fordanocín maa bóinain, ijjotdar baf báiyain, onorá dilor mazé házorot norakíyoré, ek báiyolla ek bái, kuna kuinna dilor mazé kuna kuinna norakíyoré, zedún néki añárár báiyain 20-50 zon ziín néki mosibotot foijjé, íinollái, íinor mofaadot onorá hár ekzon dil kúliyoré dua goríba. Onoráttu báiyain dua goitté ar bídiyo cíyar goitté honódin foicá hóssa noóibo. Onorár thaim, onorá siríf uggúa engorí siban mailla moto cíyar ói zaiboi. E hotállai mor báiyain, bóinain, onorá burá nomaniba, hás gorí e báiyainúnollái dil kúliyoré dua goríba. Aññí yó dua gorír, Allah pak Robbul Ijjote ítararé jol se jol, joldittún joldi rihái formouk. Amin, ya Rabbul Alamin. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.